ang tabok pai sipajak Tairoma amtoleye tini sini o amtole jangnai bo surendra chaudhary pora asul para bomo tini o jaga church khongsa tong tini Tairoma Baptist Church nai tini o jaga tini wansuklaijak jang thainai 18 taria i masa 18 taria jang brirokni program kaisa sungsalayani hinai tini o jaga juarlaijak kwbangma ang nongno phunuknai tabok chengdrepse tini samungrok pailaidiho nongno ang trek trek khlai phunuknai tini o chengmani samung chengmani na ima joto tini chengdrepse ma nukhungrok rwmai ho sajokmai ho ima jotono o dinni bagui samung chenglaijaak yang tiabo kwbangma tongo nok swnamjak nok paidi-ho nukhungrok rwmai ho berarok sajokmai ho iro borok dhoroner soba cholenai tini o jaga chong soba chenglainai fainai 18 tarik 10 March 2024 o salni sini chong iro soba khlailainai tini joto borok phaimanjak phaimano mo joto sipuni bagai rain salaijak mela tongthoknai tini joto bo o jaga phaimano phairok naifaimago tini mwsanai rwchabnai kaitani kokthai kokmorok swlainai khana lainai chang joto iro watui rokse phainai nai tongo ba si somoyo watui rok de phiana bono kaitotsi sinai kaitot phariya kwrwi kaitot jotono phariya kaitot roha bebak no mano kaitot roha mohan kaitot roha srishtikorta bo jotono swnamnai jotono hamjago bo tini bini kokthai no pirani ba swlainani jora bo bini mwsungtwi no khlainai bo nini ani mwsungtwi diye mo kisa chengmani normally video se nokno je somoyo program ong si somoyo nog srai srai khlai phunuknai tini mo ang o chengmani jora kisa video nongna phunukani hinui video yachakmani se bini bagui norokno ang o puilani sini paithak jora video phunuknai fainai 18 tarik o nog naising tongde sini video no aswngna ongnai tinini video.